البدر علينا من ثنيات الوداع فدائي وجب شكر علينا مدى العينا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله الله. Omusaala guno ngwagala, omusaala guno gundeetera. لا إله إلا الله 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 أكبر ولله الحمد. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مخلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلم فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. اللهم افتح لنا فإنك خير فاتحين. اللهم انصرنا يا ناصر فإنك خير الناصرين. اللهم احفظنا يا حافظ فإنك خير حافظين. اللهم كن لنا حافظا ومؤيدا وناصرا وقض حوائجنا وفرج كربنا يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والمرسلين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان الله بكرة أصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. صدق الله العظيم. Umugenyi kandi n'umugenyi witwa mukuru Muhemuka Duyu, Sheikh Anas Kalisa kazi witu n'abandi mwena ogwo mwanya gwigwire tugwine shonga n'umwanya gwa buryo umwe buri dini rumu kandi idini zitaha nizikirizana nicyo muri kurebera emitwe yone rya seru nibagyetera seru ni mutojo ya kabiri kandi amazina batabugamanya niwagira umumaro chairman nyine wa sereji kandi kansara w'ubwo muzigiti ogurya ubwo abaturage bakantamo bwesige kandi n'abasilamu tibarangire hari nkibasimira kandi aboneraho umugishogu bwo kubakira kandi na no kusima. Ababaasize kukora ekikorwa eky'eri izooba ekiri omu mwanya ogu. Nsiima Dokita Kaliisa na famire na kaazi waitu ahabw'okwemerezaho Rwenanuura kugikora ekyeri. Ahabw'okuba omuri Rwenanuura eki ni kisya kikaba kitabamu ka hariho ebicweka ebindi kwonka Rwenanuura ekaba etakubarirwamu. Kandi kumanya ngu omwanya ogu n'omwanya guhikire kandi gwine enyikiriza ya buri omwe etaine kutaanisamu nari rwango n'ebindi, n'abeebembezi baitu abamwe bari aha kandi abandi nabo baaheereza enshonga yaabazibira kwija. Nka DISO ahabw'egomborora yaitu, naanye ninkushaba ngu oyemerere abantu bakureebeho. Kamanda ahabw'egomborora egi, niiwe imuka. Shutama. Kamanda waaki? Kamanda w'egomborora aha bwa security. Naakukyenga. Crime preventer egi? Crime preventer. Mbwenu nikimanyisa ngu security aha tugiine. Twine enshonga, turikutiina kandi ebi nimuza kunsaasira ahabw'okuba ndi omwebembezi, nitubaasa kuba tutari mu nyikiriza emwe, kwonka naanye ningamba eki ndi, ningumizamu kihendera. Ebi ebi turikukora n'okushemererwa oku twine n'ahabwa gavumenti nungi. Etari gavumenti nungi ya rwangisirizo ei turimu ey'omugasho kandi egizire eki yaakora, n'ebi titukabihikireho. Mbwenu naanye nimpendera obutatwarira mwanya muhango ndikushaba ab'ekikorwa eki. Engaro zaakuhaire ku zinanuura oyakiira kandi obundi nizikora ebindi. Mbwenu naanye ninshaba omuri ogwo mwanya ekyatsigara kitarimu n'okumanya ahabw'obutagira h'okushomera. Mbwenu twaba nitubashaba kwongyeraho kumanya kuhamiriza Obusiraamu kandi bukataahiramu kimwe enyikiriza ekaba ey'amaani omu mwanya ogu. Naanye nimbasiima mwebare. Araha. Assalaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Twaba twetsireho LC3 Chairperson w'omwanya ogwo gwa. Gurahamu ahabw'obwire, kwonka ntakagiire hare, Dokita Anas Kaliisa yaijaho na banyaanya, mwemerere muhuubireho abantu omukono gumwe babareebe, abo ni ba tatenkazi ngu shenkazi yaawe bakweta yaaba n'okukyeena torikira mutarugaho munkyenire. Naabagambireho Dokita Anas Kaliisa ahu waaba otari, ngu abantu bahagire NBS buri sande oine ebintu by'amaani, egyo eyahweire ijo okanshomesa ngu Uganda titwine Prime Minister ngu ahabw'okuba omu constitution tikirimu. Mbwenu n'ebindi, naashomesa ebintu bingi munonga, mugume mugikwate shaaha 12 kuhitsya shaaha 1 y'omwebazyo. Na n'orw'okubanza kuruga shaaha 3 kuhitsya shaaha 4. Kwonka orw'okubanza naaba atariho aha live, nibaba nibagaruraho ebi yaabaire agambire. Mbwenu ka twimutsye mukuru w'eitware wa Ruhaama atwakiire, nawe atwimukize District Kadhi, District Kadhi atwimukize Dokita, Dokita aimutsye omugyenyi mukuru, Haha hariyo eby'enkatika mureete tukatike reero turuge aha. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Allahi wabarakatuh. District Kadhi na ba Kadhi bagyenzi baawe abakutaayaayira, Senior Kadhi waitu wa Western, Omugyenyi mukuru Sheikh Kaduuyu, Ow'ekitiinisa Sheikh kandi Dokita Kaliisa n'abanyabuzaare mwena abari aha. Buri omwe omu kitiinikya kye, ba masheeka mwena abari aha, abaami baitu ba gavumenti abarikututwara abari omu kicweka eki, Baanyabo na baasebo, buri omwe omu nyikiriza ye, naabatangira n'ekiramutsyo ekirikukirayo oburungi nti, Obusingye bwa Mukama bube naimwe. Twamwebaza Nyamuhanga ogwo owaikiriza ngu omukoro ogu guhike aha runaku oru, gubeho. Tukaba twabaire aha enyimaho turikwiguraho ruumu ey'aha ruguru. Haza nayo twagyeta eiziina omuzigiti kandi gwaba gwe. Twazamu twasaariramu, Ruhanga yaareeba okumariirira kwaitu. Aho niho ndikwebariza abaami ba gavumenti b'ekicweka eki n'amadiini agandi abaijire aha bakatukwata aha mukono tukaza omu mbuga omu tukeemurika. Muntu we eshaara yaanyu Ruhanga akagyetaba nikwo kutuzimuuriramu kandi eki. Nambwenu nyowe omu mutima gwangye naateekateeka ngu hakaabayo ekindi ekirikurenga ahari eki. Hoona shi obu mwarugire hanu nibwo tutungire eki, kandi mwagaruka, mbwenu kyamazima titwaza kutunga ekirengire ahari eki? Mukama abe naimwe. Mwebare munonga twasiima. Kandi mukama wangye Disitulikaazi niinyenda kukwebaza ahabw'okunsindika omu itwaro eri ngu mbe ndi naryo ndikugaaniira nabo. Ompaire address naanye naamanywa omu bantu abaabaire batarikuumanya. Kwonka niinyenda kukubeera ow'amazima omuri Ruhaama abantu nibakunda bagyenzi baabo. Nibakundana, eky'okureeberaho niinye ndikukyereeberaho, bankunzire munonga. Kandi nkooreka ngu omu biro bitari bya hare nooza kuba waagarura abagyenyi nk'aba omu ndiijo mbuga turikwigura ogundi muzigiti. Ahi ndikugambira sebo District Kadhi n'omugyenyi mukuru, hariyo omuzigiti oguri hakye nagwo kuba twayeta abantu ogwa Kyangara. Hariyo omuzigiti oguri hakye kweta abantu ogwa Kahunga. Kwihaho kandi twineyo ekizibu ky'okutagira gundi muzigiti omu mwanya ogu barikwetwa Nyamukana. Omwanya ogwo nigutusaasa munonga, abasaaze barimu ab'okusaara ahabw'okuba n'akasente akari bize, nibasaarira omu ibaraza ry'omuntu, barugaho babahaire akashaaha kandi ako kashaaha nibariyo nibakaguza. Mbwenu tibakabwine ah'okusaarira. Ahi barikubona niho barikuza, enjura yaabateera ekabateera, kwonka bahamire tibakaterebukire. So abo nibenda kubakwata aha mukono nabo bakatunga omwanya. N'ahabw'ekyo nyowe tinyine bingi, kwihaho niinyenda kwebaza munonga abantu b'ekicweka eki enkwatanisa yaabo. Enkwatanisa yaabo ni nungi, kumanya ngu ni nungi itwe turiire na kunu, baatwarira twabyama na hati turi aha, kandi muntu weena naahurire nibashaba ngu turaare. Chairman LC1 tikwo waagira? Ngu tushube turaare ogundi murundi. Mbwenu abantu aba nibakunda abantu kandi n'efura buzima, n'efura. So mbwenu nyowe tinyine bingi mukama wangye, naaza kugaruriza akazindaaro omutebeekanisa wa puroguraamu ahabw'okuba yaaba atakampiire rusa ngu nkwimutsye, mbwenu tindarenga aha kigambo kye eki yaagamba, kyaba kiri eky'okubaakura n'okubaakiira omu kicweka eki. So twabakiira munonga. Baanyabo mwebare kugira omuzimbwe, kandi eki ndikubashaba, mukunde baabariimwe, abatabaine, hanika emikono owa Nyamuhanga, akuhe omushaija, ku oraabe otakiine appetite y'okutunga omushaija, shabira abaana baawe babatunge, haza abaatungire amaka mubashabire ekitiinisa, abari omu maka abarikutsiba engugu mugyende, mwaza kuhungira enjura omu nkukuuru, ebiri okwe nibyo biri kunu, na kuriya ei muraaze nimushanga arikwo ebiri, ahi waagiire hamiraho, obusingye bube naiwe. Iwe bube naiwe. Yebare munonga Sheikh Rwamahe. Ngu ni Sheikh Rwamahe ou muhurira aha radio nabuurira. Hariho ahu twatusiibire nituhakana akantu aka niinyenda tukakore omu sekende emwe kahwe. Abakwenda kuza omu iguru mwereze emikono tureebe. Abakwenda kuza omu iguru. Kare mugwise. Kare abarikwenda kufa naimwe mwereze emikono. Ni bakye, mwebare. Haza shi imwe abaayanga kwereeza okaaza omu iguru otafiire? Noobanza waafa obona kuza omu iguru. Mbwenu mwagwa mwayefeera busha. Abakahika mwebare munonga. Ka naanye na mutaahi wangye ou naaninkora nawe, ka mushabe nawe agire ebi yaayanjuraho bikye. Omunyakampala nimwegyeise Orunyankore, haza ku oriimuka obaramutsye omu Runyankore. Obagire oti musiibire gye baasebo na baanyabo. Nikikweba ekyo? Auzubillahi minashaitani rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ssebo mukadde waffe Ssekakaduyu nannyini kutandika Busiraamu nga bwe waŋŋamba nti Omulangira yakuwa ebbaluwa nga akusindika Nkole ne Kigezi osaasaanyeemu Obusiraamu, wakyogera tuli Ruhaama ne nkikwata. Osanze Abasiraamu bano nga nabagambye dda nti Dokita Kaliisa ye mugenyi omukulu ku mukolo guno. Bw'otuuse n'aŋŋamba nti awali eŋŋoma ennene entono tevuga, toddayo kyogera nti nze mugenyi omukulu nga Seeka Kaduyu waali. N'olwekyo mwenna nziramu okubategeeza nga bwe nabategeezezza luli nti omugenyi omukulu ku mukolo guno ye Sheikh Kaduyu mwenna gwe mulaba obulungi wano. Mpozi mukadde wange kambeeko byenkwanjulira ebitonotono. Twatandise okusoma wano ssaawa 4 ezaleero ne tusabira bannaffe abafu, naddala omufu eyatuwa ekifo kino gwenzijukirako erinnya lye tubadde tuwarwahi Hamza, ne tusaba Mungu amusaasire, ne tusabira ne mukadde waffe Haji Abdunuru Kaliisa eyali ensonga y'Obusiraamu mu kitundu kino, n'abalala n'abalala n'abalala, n'ab'e Kampala bonna tubasabidde okuva e Magharibi n'e Mashariki bonna. Allah tumusabye abawe mirembe myerere mu kabbuli zaabwe. Pulogulaamu tejja kubeera mpanvu, kuliko ebintu nga bisatu. Sooka mukadde waffe Disikaali wa Mbarara yagenda okutusomesa mu ddakiika z'anaabalabye ye. Bw'anaamala, Diso ajja kubaako ebigambo bisatu bibiri by'ayogera. Diso bw'anaamala ajja tuddiza omuzindaalo gwaffe, ndowooza tuguwe Disikaali awumbewumbe omukolo gwe, atuyitire n'omugenyi omukulu oba ayite dokita. Naye kano tekeebeereka. Ssebo Khatibu ava otusomesa oba aluwansaba asituke asoole ku salaamu. Khatibu ava otusaaza ejjuma. Nze nkwebaza ku lw'abantu bano bonna ejjuma gye tubaddemu, hutuba gy'otusomedde ebadde ey'ekyewuunyo, ey'ekitalo, ekwataganira ddala n'omukolo gwe tubaddeko. Era nze kyenkwaseemu ennyo, nze kyenyogera okubajjukiza, abagambye nti enju temugirekaawo, temugeza ne musiba omuzikiti, ate temugeza ne muyisa olunaku nga temwaziinidde wano. Akasajja kali kagambye katabanike ne bazzukulu baako kajja kukomawo. N'olwekyo nze ekyo kyenkwaseemu. Ssebo Khatibu, nkwebaza omulimu ogwo gw'okoze, gubadde gwa bbeeyi. Nenzirako n'okwebaza mukama wange eyansindise wano, Dokita Kaliisa, naŋŋamba nti gwe genda nja bbasanga, era nja kusaba Khalifa boogere ono dokita bwe yatusindise. Ssebo dokita, bwe twatuuse wano. Allahi wabarakatuh. District Kadhi na bakazi bagenzi bawe abakutayayira, senior Kadhi witu wa Western, omugenyi mukuru Sheikh Kaduyu, ow'ekitiinisa Sheikh kandi Dokita Kaliisa, n'abanyabuzaare mwena bari aho. Buri omwe omu kitiinisa kye, bamasheeka mwena bari aha, abaami baitu ba gavumenti abarikututwara abari omu kicweka eki, banyabo na basebo, buri omwe omu nyikiriza ye, nabatangira n'ekiramuso ekirikukirayo burungi nti obusingye bwa Mukama bube naimwe. Twamwebaza Nyamuhanga ogwo owikiriza ngu omukoro ogu guhike aha runaku oru gubeho. Tukaba twabaire aha enyimaho turikwiguraho ruumu ey'aha ruguru, haza nayo twagyeta eiziina omuzigiti kandi gwaba gwe. Twazamu twasaariramu, Ruhanga yareeba okumaririra kwaitu. Aho niho ndikwebariza abaami ba gavumenti b'ekicweka eki n'amadiini agandi abaijire aha bakatukwata aha mukono tukaza omu mbuga omu tukemurika. Muntu w'eshaara yanyu Ruhanga akagyetaba, nikwo kutuzimuriramu kandi eki. Nambwenu nyowe mu mutima gwangye nateekateeka ngu hakabayo ekindi ekirikurenga ahari eki. Ona sho obu mwarugire hanu nibwo tutungire eki, kandi mwagaruka mbwenu kyamasi twaza kutunga ekirengire ahari eki. Mukama abe naimwe. Mwebale munonga, twasiima. Kandi mukama wangye District Kazi, niinyenda kukwebaza ahabw'okunsindika omu itwaro eri ngu mbe ndi naryo ndikuganira nabo. Ompaire address nanye namanywa omu bantu ababaire batarikumanya. Kwonka nyenda kukubeera amazima, omuri Ruhama abantu nibakunda bagyenzi baabo, nibakundana. Ekyokureeberaho ninye ndikukyereeberaho, bankunzire munonga, kandi nkworeka ngu omu biro bitari bya hare nooza kuba wagarura abagyenyi nkaaba omu ndiijo mbuga turikwigura ogundi muzigiti. Ahi ndikugambira sebo District Kadhi n'omugyenyi mukuru, hariyo omuzigiti oguri hakye nagwo kuba twayeta abantu ogwa Kyangara. Hariyo omuzigiti oguri hakye kweta abantu ogwa Kahunga. Kwihaho kandi twineyo ekizibu ky'okutagira gundi muzigiti omu mwanya ogu barikwetwa Nyamukana. Omwanya ogwo nigutusaasa munonga, abasaaze barimu ab'okusaara ahabw'okuba n'akasente akari bize, nibasaarira omu ibaraza ry'omuntu, barugaho babahaire akashaaha kandi ako kashaaha nibariyo nibakaguza. Mbwenu tibakabwine ah'okusaarira. Ahi barikubona niho barikuza, enjura yaabateera ekabateera, kwonka bahamire tibakaterebukire. So abo nibenda kubakwata aha mukono nabo bakatunga omwanya. N'ahabw'ekyo nyowe tinyine bingi, kwihaho niinyenda kwebaza munonga abantu b'ekicweka eki enkwatanisa yaabo. Enkwatanisa yaabo ni nungi, kumanya ngu ni nungi itwe turiire na kunu, baatwarira twabyama na hati turi aha, kandi muntu weena naahurire nibashaba ngu turaare. Chairman LC1 tikwo waagira? Ngu tushube turaare ogundi murundi. Mbwenu abantu aba nibakunda abantu kandi n'efura buzima, n'efura. So mbwenu nyowe tinyine bingi mukama wangye, naaza kugaruriza akazindaaro omutebeekanisa wa puroguraamu ahabw'okuba yaaba atakampiire rusa ngu nkwimutsye, mbwenu tindarenga aha kigambo kye eki yaagamba, kyaba kiri eky'okubaakura n'okubaakiira omu kicweka eki. So twabaakiira munonga. Baanyabo mwebare kugira omuzimbwe, kandi eki ndikubashaba, mukunde baabariimwe, abatabaine, hanika emikono owa Nyamuhanga, akuhe omushaija, ku oraabe otakiine appetite y'okutunga omushaija, shabira abaana baawe babatunge, haza abaatungire amaka mubashabire ekitiinisa, abari omu maka abarikusiba engugu mugyende, mwaza kuhungira enjura omu nkukuuru, ebiri okwe nibyo biri kunu, na kuriya ei muraaze nimushanga arikwo ebiri, ahi waagiire hamiraho, obusingye bube naiwe. Iwe bube naiwe. Yebare munonga Sheikh Rwamahe. Ngu ni Sheikh Rwamahe ou muhurira aha radio nabuurira. Hati nawe twaba tusiibire nituhakana akantu aka niinyenda tukakore omu sekende emwe kahwe. Abakwenda kuza omu iguru mwereze emikono tureebe. Abakwenda kuza omu iguru. Kare mugwise. Kare abarikwenda kufa naimwe mwereze emikono. Ni bakye, mwebare. Haza shi imwe abaayanga kwereeza okaza omu iguru otafiire? Noobanza waafa obona kuza omu iguru. Mbwenu mwagwa mwayefeera busha. Abakahika mwebare munonga. Ka naanye na mutaahi wangye ou naaninkora nawe, ka mushabe nawe agire ebi yaayanjuraho bikye. Omunyakampala nimwegyeise Orunyankore, haza ku oriimuka obaramutsye omu Runyankore. Obagire oti musiibire gye baasebo na baanyabo. Nikikweba ekyo? Auzubillahi minashaitani rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ssebo mukadde waffe Ssekakaduyu nannyini kutandika Busiraamu nga bwe waŋŋamba nti Omulangira yakuwa ebbaluwa nga akusindika Nkole ne Kigezi osaasaanyeemu Obusiraamu, wakyogera tuli Ruhaama ne nkikwata. Osanze Abasiraamu bano nga nabagambye dda nti Dokita Kaliisa ye mugenyi omukulu ku mukolo guno. Bw'otuuse n'aŋŋamba nti awali eŋŋoma ennene entono tevuga, toddayo kyogera nti nze mugenyi omukulu nga Seeka Kaduyu waali. N'olwekyo mwenna nziramu okubategeeza nga bwe nabategeezezza luli nti omugenyi omukulu ku mukolo guno ye Sheikh Kaduyu mwenna gwe mulaba obulungi wano. Mpozzi mukadde wange kambeeko bye nkwanjulira ebitonotono. Twatandise okusoma wano ssaawa 4 eza leero ne tusabira bannaffe abafu naddala omufu eyatuwa ekifo kino gwe nzijukirako erinnya lye tubadde ku Arwahi Hamza ne tusaba Mungu amusaasire ne tusabira ne mukadde waffe Haji Abdunuru Kaliisa eyali ensonga y'Obusiraamu mu kitundu kino n'abalala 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 n'ab'e Kampala bonna tubasabidde okuva e Magharibi n'e Mashariki bonna Allah tumusabye abawe mirembe myereere mu kabbuli zaabwe. Pulogulaamu tejja kubeera mpanvu, kuliko ebintu nga bisatu. Kisooka, mukadde waffe Disikaali wa Mbarara y'agenda okutusomesa mu ddakiika z'anaaba alabye ye. Bw'anaamala DISO ajja kubaako ebigambo bisatu bibiri by'ayogera. DISO bw'anaamala ajja tuddiza omuzindaalo gwaffe, ndowooza tuguwe DISO Kadhi awumbewumbe omukolo gwe, atuyitire n'omugenyi omukulu oba ayite dokita. Naye kano tekeebeereka. Ssebo Khatibu ava otusomesa oba aluwa nsaba asituke asoole ku salaamu. Khatibu ava otusaaza ejjuma. Nze nkwebaza ku lw'abantu bano bonna, ejjuma gye tubaddemu, khutuba gy'otusomedde ebadde ey'ekyewuunyo, ey'ekitalo, ekwataganira ddala n'omukolo gwe tubaddeko. Era nze kyenkwaseemu ennyo, nze kyenjogera okubajjukiza, abagambye nti enju temugirekaawo, temugeza ne musiba omuzikiti, ate temugeza ne muyisa olunaku nga temwaziinidde wano. Akasajja kali kagambye katabanike ne bazzukulu baako kajja kukomawo. N'olwekyo nze ekyo kyenkwaseemu. Ssebo Khatibu, nkwebaza omulimu ogwo gw'okoze, gubadde gwa bbeeyi. Nenzirako n'okwebaza mukama wange eyansindise wano, Dokita Kaliisa, naŋŋamba nti gwe genda nja bbasanga, era nja kusaba Khalifa boogere ono dokita bwe yatusindise. Ssebo dokita, bwe twatuuse wano Nimbashaba ngu mutusaasire abatari b'ediini y'Obusiraamu, haine omuringo ogu turikuramukanisamu itwe abatari basiraamu. Nitugira ngu Mukama naabakunda, naimwe mugarukamu ngu niiwe nakukunda. Mbwenu twaba nitubashaba ngu ahabw'omukoro ogu tubaase kuramukanisa omu iziina rya Mukama owatuhangire. Imwe abatari b'ediini egi, nimbashaba ngu munkwase turamusye abantu aba ahabw'omushinga ogu batureeteire. Twena hamwe, Mukama naabakunda, mwijure Mutima Orikwera. Baasi. Nyowe mwabaziyo, amazina gangye nibanyeta Muhirwe Zakaria, Dr. Anas Kariisa na Mariat. Nkabamanya ndikushomera Ruhaama. N'ahabw'ekyo ahabw'eizooba eri nimbasiima ahabw'okushushana n'omuzaire wanyu owabaire ari driver ya baasi eyabaire neeza Kabale. N'obu araabe atakiriho, ahabw'okubasiima ahabw'okwombeka omuzigiti ogu, nimbashaba omu iziina rya gavumenti muteho ishomero. Ahabw'okuba ente zitaine ekihongore niziba zicwekire. Ninkira kuza omu mizigiti mingi, abasiraamu abashomesa ab'ekicweka eki nibamanya. Mwongyere okwombeka amashomero, ediini ebaase kuhanguha. Ekyo nakiheza. Ninkurira eby'okwerinda omu gomborora egi, maziremu omwanya muraingwa, kandi omu twine abantu baingi bakuruga Rwanda, eihanga erituhereire, haza bakaheza kugira ebizibu enyima biitana. Kwonka omu nyikiriza zoona ezabaire ziri Rwanda, ediini ey'Obusiraamu teragambirweho nk'eyayejumbire omu kiita abantu. N'ahabw'ekyo nimbasiima ahabw'ekintu ekyo, ahabw'okureeba ngu muri eky'okureeberaho kirungi. Nyowe mwabaziyo, purezidenti abaire naarahira, haza omusiraamu nawe ayebembeire okushaba okwe. N'ahabw'ekyo purezidenti awaitu tarikutoorana, naitwe nk'oku turi. Kandi nk'oku Chairperson LC1 Umaru oku yaagamba, nitushemererwa munonga omu mwanya gw'okugira amabara maingi n'embuya obwe tugira amaramizo maingi ahabw'okuba nigatuhwera omu kuramura abantu abarikwitana, abarikurwana, abakufa emanja nk'ebibanja naki. N'ahabw'ekyo haabaho enyikiriza niziturundaanira abantu nk'oku mwabuurira kikanyisa entunguuka. Mwebare munonga. Ezindi ediini naanimbashaba naijaho kare naareeba oku bakushaba, kwonka omuntu owaanaayebembera okushaba niwe yaanaagamba, abandi boona baaba bahunami ahabw'okuba ryari ryo eiraka rya Mukama owaatuhangire. Mbwenu ezindi ediini n'eyangye erimu, okuba twagiire omu iramizo nk'oku baaba nibashoboorora aha muzigiti, n'agandi amaramizo nikwo gari. Kwonka nituhika twebwa ekigambo discipline nk'eki Purezidenti agambire. Nimwe turikwiha abeebembezi b'abashuma, nimuhurira corruption ahabw'okuba corruption terikukorwa abantu b'ahaiguru, naitwe abantu abatwiremu abakubishobya. N'ahabw'ekyo nimbasiima munonga na muzeeyi waitu ori owaatandikireho omusingye gw'obusiraamu obu baayanjura. Ninsiima n'abantu boona abu beetsire bakabaasa kwija kuheereza eizooba eri ekitiinisa ahabw'okuba ebyakorerwa aha byona nibiteekwa kuhimbisa Mukama waitu ori ahaiguru. Nyineho munywani wangye chairperson wa LC1 omuri Ntungamo. Naninkushaba ngu oyemerere sebo kakye. Ogwo niinye nibanyeta Kassim Mpamiza kandi ndi chairman w'abasiraamu omuri Ntungamo kandi the same nkabaho chairman wa LC1 kumara emyaka mwenda kwonka hati nkahumura ebya LC1 nabirugamu. Nahabwekyo ogwo nanimboreka nka munywani wanisamu abantu Ruhanga nakufubira. Muhurire mwagira obusingye mwamuri aha. Nangwa n'obu baabaire nibatandika omuzigiti ogu tibaragizire buremeezi barikutandika, ahabw'okuba ku naabaire nyijaho naashangaho Abasiraamu abarikuruga Ebiso, nkorangana na Chairperson LC1 Umaru. Mbwenu obusingye obu ninshaba bugumizemu, Ruhanga ari omuhwezi waitu. Mwebare munonga. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من النعمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Omugyenyi mukuru w'erizooba, omugyenyi mukuru Dr. Anas Kaliisa, ayatayayisa omukuru omu disitulikiti ya Ntungamo, disitulikiti Kadhi wa Ntungamo, abagyenyi mwena abiza bansendekerize Dr. Anas Kaliisa, abiza bansendekerize okuruga omu Uganda Supreme Council eyaitu ya Mbarara, Sulaiman Kaliisa, Sheikh Kasim Muhamudu ayatugurira izooba, Amiri wa Mbarara, Diso, hamwe n'ab'ebyokwerinda mwena, abataka, abaami n'abakyara, abaana baitu mwena okutwariza hamwe, kambanze n'okubaramutsya n'okubatangirira, embabazi za Mukama zibe naimwe. Ekikumanyisa n'okuba nitubigamu omu Ruharabu abamwe bikabasobera, kwonka nikiba nikimanyisa nti Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwanyima y'okuhimbisa Mukama, twiza aha okumwemurukira n'okumusiima n'okumuhimbisa ahabwa byona ebirungi ebi atuhaire. N'ebi aturabizemu, na muno muno amagara marungi gu atuhaire. Amagara nigo garikukora ebintu ebi orikureeba nibishusha biti. Twaba twine amagara n'obusingye ebi tibyakureebirweho. Mbwenu tusiima Mukama kandi tuguma nitumwemurikira, na muno muno imwe ab'enyegyesa ei ndimu, tukaabaire nituteera takubiira nitwebaza Mukama ahabw'eki eki twahikaho eri izooba. Nitusiima Mukama na takubiira egyo etari ey'egyo ey'okusindika kwonka eyaitu eyaitu eya kare. Allahu Akbar Laa ilaaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamdu. Mbwenu ebintu nitubitandisa hariho okugira ngu Allahu Akbar Egyo eine obwire bwayo. Baagigamba bagira nti hariho ekyabaho. Kwonka obu bagamba egyo eri egi yaitu eya kare y'ababaseeka aba, baba bashemereirwe kabisa, nibaba bari gye, nibahurira omuri omutima batebeekaine. N'ahabw'ekyo egi mbaasa kwemukira Mukama ahabw'ekyo eki baahikaho eri izooba. Mbwenu nimbanza kusiima. Naabanza kusiima Mukama ahabw'okutuha amagara marungi eri izooba. Kandi ninsiima ow'omutwe wa kabiri, Disitukazi wa Ntungamo, ahabw'amaani gu atairemu okutunguura Ntungamo. Titukuza kuraba oraba natweta, nituza kuraba kubombeka, mbwenu tusabira Mukama nawe amutunguure amugumize amuhe amagara marungi. Kandi ngaruka nanayebarize Dokita Anas Kaliisa ahabw'okureeba aha karanzya hare. Ku yaagiire Kampala, naanamugambira nti, Webare kuba ambasada murungi kutujwekyera, okajwekyera Ruhaama, Ntungamo. Ago n'amaani g'omugyenzi Abdinur Kaliisa ahabw'abaana be ati orikwemereza omukoro ogu nk'okushusha nk'ogu. Nabwo tusaba Mukama abakihaire amagara marungi, beebembere kandi bagaruke batuheereze omu Busiraamu nk'oku turi n'ediini okutwariza hamwe. Ahabw'okuba n'ebindi nibiza kwija baranzire hare, ba baambasada barungi, noobareeba aha tiivi, noobareeba nkahi, noobareeba nkahi, tibanagiriire ku baagyenzire kandi baagaruka baagarura ebigyere enyima kwija nibaija kutushakira. Mbwenu nk'ogu Saddam akaba naamanya Kampala, iwe Saddam imuka bakureebe, nkakureeba Kampala yoona ori omu kusaka emizigiti, mbwenu ogu bakaamumanyire nkahi atari Abdu Kaliisa ogu? Ogu bakaamumanyire? Amanywa Purezidenti, kwonka okureeba ogu omushaija Purezidenti naamumanya ahabw'omushaija ogu Dokita Anas Kaliisa. Bashaija mwe ebintu biine omuhanda gwabyo. Biine omuhanda gwabyo nibwo orikureeba abantu nibatunguuka, nibareebwa, akakora hijja, akakora kwonka nabwo esente za hijja akaba aziihireyo manya ebintu nobireeba. Kwonka akagyenda naaza kukora hijja kwonka ahabw'abantu abaatandikire omusingi bakaza kutusakira bakaza kukora hijja. Webare, webare Dokita Anas Kaliisa ahabw'okutunagye kwonka ebi byona titukusabira, nitusabira omuzaire waawe ayatandikire ebintu ebi. Mukama Ruhanga Allahumma gafirlahu warhamhu waskunhu fi jannah. Mbwenu ebigambo byona Seekaya yaabishomire, yaabishomesa, kandi yaabigamba omu rurimi oru rwena oru turikuhurira tukahurikizana. Kwonka omuzigiti ogwo gwiza aha omu kyanga eki. Mureebe ekishushani kyagwo, gwona gusiigire erangi, Guboneire, nk'enju za Mukama ku nkuzitaaha. Omuntu agyenda naasemeza enju ye, kwonka enju ya Mukama kandi akaginagirira. Ruhanga naatugira omu Kur'ane, Bashaija mutakaaba abantu nyenki ekirikugambwaho, ogu omuzigiti ku orikugureeba gusigare omu kishushani kyagwo. Akaarakabomokeho karaabamukeho koona, mukagarureho. Erangi mugigarureho. Ekintu kyona mukigarureho, gusigare guri omu kishushani kyagwo. Reka kutegyereza abaagwombekire n'abaguhaire nti kasita abari kampani nibaija kwija. Eri n'eibanja manya baaba baabatiiza togira nti n'ebyangye ebya Mukama, Mukama mumushemeze. Ruhanga naagira nti khudhuu ziinatakum inda kulli masjid. Mutware okweyonja, obuyonjo bwanyu mubutware kuriya omu mizigiti ya Mukama Ruhanga. Tutakahika nyekyakare, eizooba rikaguteera, ebintu bikahonoka, okukatoonya, haza mukategyeera Dokita Anas Kaliisa kandi akagarura abaagwombekire tibaije bagwombeke. Eri n'eibanja ry'abataka. Mutakagira nyekyakare bukasiiba kandi nti aa abaagwombekire baije bagwombeke. Eri n'eibanja. Kasebo ku yaanabagambira, Eibanza ry'okugushariramu, eibanza ry'okuguhonoora, eibanza ry'okugureeberera, eibanza, eibanza, eibanza. Eibanza tiry'okugureeberera kwonka, kwonka mutemu n'ekintu ekikushemereire kuzamu, eshemereire kuza omu muzigiti ogu. Niki? Seeka yaabibashomesa. Yaagira ngu mugushariremu, mugihimbisizemu Mukama, mukoreremu ebintu ebirungi, mukoreremu buri kimwe kyona ekirungi ekikuhimbisa omuzigiti ogu gukakuhaisa ekitiinisa. Mukama waitu Nabbi Muhammad natugira ngu nakunda, Ruhanga nakunda enju ishatu. Enju ishatu muzimanya? Enju ey'okubanza nakunda munonga omuzigiti. Oku abantu bakugutahamu n'okuhurira n'amajiini agakuramya Mukama gari omu muzigiti, bamaraika bari omu muzigiti. Ruhanga nakunda munonga ekyokurora nti nibaza omu maaka ashutama omu muzigiti okuruga nyekiro aha buseesa waaza omu maka ahandi we naramya Mukama. Nikyo orikureeba Kaaba tekwomera abantu boona nibasharira aho. Ruhanga nagikunda munonga. Hati iwe otakagiireyo, we otakuza kuza amaaka ninga kugumayo, reeba ago nigo maka ga Mukama ou waabuza kumuhimbisa, kumusaba, reeba aha nibwo butuuro. Ekyo ni kimwe. Enju eya kabiri, Ruhanga ei akukunda, naakunda enju ekutaahwa omugyenyi, abagyenyi. Mbwenu ey'omurembe ogu, haza za geeti mwazikinga, oza kukonkona oti, Mukama w'eka tariyo. Eruga aha mwaka ekingire, egaruka aha mwaka ekingire, ogiigura ahari Noiri nainga ogiigura ahari Idi, nti aho egyo enju tekutaahwa. Mbwenu hoona noogira iwe oraagira oti emigisha abagyenyi obabingiire aheeru. Enju emwe zitutamirire okututama, nooza owa nka nti ninza owa Kibikindi, hoona okashanga hakingirwe. Okuruga omu tihakingwa, rimwe tihakingurwa, hashanga hakingirwe. Kwonka noogira noogyombekyera oha enju egyo? Niiwe wenka. Hoona ku okugyombeka, nooteekateeka nooza kugimaho bwire ki? Nooteekateeka nooza kugitahizamu bantu ki? Nooteekateeka ku baraaba nibakushohoza ni baaha? T'abantu b'okuza kukushohozamu kandi bakakutwara omu itaka, ab'okubinga. Mutaashe abagyenyi. Abakyara mutaashe abagyenyi omu maka gaanyu. Abashaija mureke enju zaanyu muziigure. Ruhanga naakunda munonga enju ekutaahisa abagyenyi. Nk'oku omugyenyi aine omugisha, nk'omuntu yaaza omu muzigiti ogu yaaza kusaara, n'emigisha erikuza omu muzigiti, n'enju zaanyu muzitaahisamu abagyenyi, mureke okuzikinga, muzikinguure. Ekya kashatu, Mukama waitu Nabbi Muhammad naagira nti enju ya kashatu nimugimanya ei arikukunda? Naakunda enju erimu enfuuzi. Enfuuzi. Enfuuzi okureeba zikanyire omu nsi, Ruhanga azituhaire, abantu nibatsiga abaana mukaaga, baana mushanju, munaana. Kwonka okureeba waagira obworo, nyowe ka nkuhe emibazi ekitiinwa omubazi, waagira obworo iwe gira enfuuzi ekite omu baana baawe. Haza oreebe osabireho Mukama nti Mukama Ruhanga egi nfuuzi, nsaba Mukama Ruhanga onyambe ntunge esente ezi ndagiriise. Kandi n'enju embi niyo erimu enfuuzi. Enju mbi erimu enfuuzi, yo ni mbi munonga. Otakaagiramu ekirungi kyonka, aa. Enfuuzi ezi waagireeberera kubi, Ruhanga naakufubira. Kandi waagireeberera gye, egyo enfuuzi Ruhanga naakuha omugisha gwayo. Ezo n'enju ezingahi? Ishatu. Mbwenu eki ndikubakushomesa mwena abari aha, nitwenda tugyende n'ebintu ebyashomirwe nainga ebyahandiikirwe, tumuhikire Mukama Ruhanga naaronda ebintu, titwija kusherura ebirungi, twija kusherura ebibi. Nimpereruka. Hoona shi iwe ori aha, nyowe naiwe n'orikundeeba, beitu oriho nompurira? Nyowe naaba naataahire naiwe owa Mukama omu nsi omu turagambwaho ki? Twara homework egyo, oragambwaho ki waruga omu nsi? Wagize diso obeho eki wakorera abantu kibakugambeho nti nanka akakora eki akakora eiziba. Diso akagyenda kwonka akakora eiziba erikuboona abantu boona riine omugasho aharibo. Nyowe nka Haji ninga Seeka mbe eki naakora. Gikungambwaho nti Senka akakora ekintu nanka. Hati tugamba Abdul Kariisa ninga Dokita Anas Kariisa neeba yakuruga omunsi tibakugira nti niwe aresire omuzigiti ogu. Oreeba ekigambo ekyo? Mbwenu abantu abakukora ebintu nk'ebi nibo bahunguriire ensi bakahungurira n'eiguru. Nimuntunga? Omuntu okuhungurira ensi bakakugambaho okihuriire, waagaruka nibakugambaho waaherize kuruga omu magara g'ensi egi. Nikyo eki. Hati nibagamba Abdul Kariisa yaafiire akasiga abasika, abasika benyini hati nibo barugamu ebintu ebi. Mbwenu kiraguma nikigyenderera na n'omu iguru nikwo kiri. Kwonka owaruga aha nibakuteerera entomi ahansi, ebiri amataka g'abantu waagaheza, ebisambo waazitema, ente waazihwa, entookye mwazaho, nibakugambaho ki? Hoona omu bukama bwa Mukama orayanzura ki? Orayanzura obubi nainga oburungi? Mbwenu nimbahiga mwena abari aha, abakiine esente, abakiine amagara, abakiine obushobozi nka ba DISO, abakiine okubaasa, mureebeke timwakorera abantu, muhungurire ensi egi, eki ekintu waarugaho, nyenkyakare batsigare nibakugambaho, na n'omu iguru bariza kukugambaho nti nanka akatuhwera ekintu nanka. Nikyo orikureeba Ruhanga naatugira omu Kur'ane, Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsu ma qaddamat ligadin wattaqullah inna Allaha khabiirun bima ta'maluun. Mukama Ruhanga naatuhiga omu Kur'ane naagira nti imwe abaikiriza mwena abari aha, omuntu ahikire atiine Mukama Ruhanga, mutiine Mukama Ruhanga omu bwire burungi n'obutari burungi, mutiine Mukama Ruhanga. Imwe abaikiriza, omuntu ahikire areebe eki arikuza kwanzura omu maisho ga Mukama, nooza kwanzura ki? Omu mari yaawe nooza kwanzura ki? Amagara gaawe gakozesa nooza kuganzura omu maisho ga Mukama nooza kwanzura ki? Omuntu okaabe noija kuza kwanjura Mukama ati, Ai Mukama, ahabw'eki na n'eki na n'eki n'eki nkakikora ahabwawe, nsaba Mukama Ruhanga ongarukiremu. Mbwenu waagyenda otaine eky'okuza kwanzura owa Mukama, oraamugambira ki? Nimpereruka na hadisi y'Omubaka Nabbi Muhammad. Ahabw'obwire niinyenda kuraba omu bugufu. Mbwenu Mukama waitu akatuha eby'okureeberaho omu nsi omu. Omuntu okwanzura waatunga ekizibu, waatunga oburwaire, waatunga eibanja, waatunga orubaare nainga enju ya ekyo ekyaro kyona nikibaasa kuzingwaho kawumpuri. Abantu bakahurira kwonka harimu abaikiriza abaakozire ebirungi bakabyanzura omu maisho ga Mukama Ruhanga. Nabbi naatuha hadiisi y'Omubaka Nabbi Muhammad swallallahu alaihi wasallama, bakaba bari abashaija basatu. Baaza omu mpuku, omu ndaaki z'abantu abaabaire bari abaakare, obu bakaba baruga kuhiiga, kwonka baaraba omu kinanka omu mpuku nainga omu ndaaki ezaabaire ziriho ezaahemukirwe kare. Kwonka buri omwe haija orunanka eibaare ryabasangira baabura oburabo. Empereruka ya boona bagira nti, Kwonka omuriitwe abari aha, ka twaza kuhwerekyerera omu nanka omu mpuku omu, twaza kuba tuta? Hoona mutakayanzura omurimo omurungi, Ruhanga akatushumurura. Kwonka buri omwe akanzura omurimo. Ti, Ai Mukama Ruhanga, nyowe nka ninkora eki, nka nyine abakozi nibakora. Omwe yaagira nti, Tihaine ntamusaswire. Kwonka ebintu byona nka ag'amasamba, engamira, ente, empere zikaruga omu muntu oriya yaagyenze ntamusaswire. Ku yaizire kugira ati niinyenda ku yaizire kwihuza esente, naamugira ati ebintu byona nk'oku mwabireeba n'ebintu byawe. Nooyenda esente zaawe ziri nainga nooyenda nkusasure esente zaawe? Yaamugira nti kuriya ebintu ebi byona ku biba byagiire omu mari yangye, ei naagyenzire otansaswire, ninkusaba Mukama ninkusaba ebintu ebi byona obimpe. Mbwenu akaba akikora n'oha? Omuntu akagyenda atamusaswire. Oba omutwaro oba miriyoni. Mbwenu omu miriyoni y'omukozi oriya waaguramu eitaka, waaguramu ente, waaguramu buri kimwe kyona. Omu sente z'omushaija oriya ku akwija noomusasura ebi waakozire nainga noomusasura miriyoni. Chairman obwo niiwe waakigamba iwe. Noomusasura miriyoni. Kansi y'ebi waakozire omu sente ze. Kwonka omushaija akagira ati, Ku waanonda ebintu byangye ebi naakozire omu sente zaawe, Ebintu naabikuha ahabwa Mukama Ruhanga, ni Ruhanga aransasura ebindi. Mbwenu omuntu akaba akigamba n'oha? Mwakireeba? Mbwenu buri omwe naateekwa kwanzura omurimo ogu naguha ogw'ensi, kansi okansi owa Mukama. Waltanzuru nafsu ma kaddamat ligadin, omuntu ahikire kureeba kuranzya hare eki arikuza kwanzura omu maisho ga Mukama Ruhanga. Mbwenu ahabw'eki abarikukora ebintu nk'ebi nibaba baine okwanzura omu maisho ga Mukama, kandi nibaza kuba bahunguriire ensi egi kandi bahunguriire n'eiguru, okwo omu iguru niyo barikuza kwanzura ebintu byona ebi baakoreire ensi egi. Busa Mukama Ruhanga we omunyambabazi, ebi byona ebyagambwa aha n'omu kubanza kwabyo, busa Mukama Ruhanga atuhe omugisha gwabyo. Kandi tushabe Mukama Ruhanga ayakozire ekintu eki n'entandikwa n'abatandiki ebintu byona, tushabe Mukama Ruhanga nabo abahe omugisha kandi abahe empeera erikukira oburungi. Na buri weena ayiza aha kuza kwemurikira Mukama, abanyadiini boona abari aha, tushabe Mukama Ruhanga abahe omugisha gwe, tushabe Mukama Ruhanga obwire obu barikutaaha ku burahike, Mukama Ruhanga abebembere abataase omu maka ganyu, mwena mwine obusingye na mwine eihoreere. Mwebare munonga kumpurikiza. Wahadha Salamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Imaamu okuruga Ruhaama ahu oraabe ori noyetengwa hanuya Dokita nakwetenga. Imaamu Sadiq mureete Quran ezo, reeta Quran ezo. Hariho abagyenyi bataahi baitu abaaruga omu Rwanda baaje kufatanya natwe uyu muhango w'okwinjira omuzigiti. Aho muri muhagarare musuhuuzeho abantu niho nimba hariho oije omu izina ryabo ngwino osuhuuzeho reero mwebwe mumanike amaboko gutya. Aha mwebare kuuza Imana eshiimwe. Murakaaza neza. Nongira oti ngu buri omwe omugambo waaruga ahaiguru wangi ndabagufate kuri televiziyo okabyara. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'mati Islam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Bavandimwe muranyihanganira ku rurimi kubera ko abenshi murwumva n'abatarwumva mwihangane. Naje mpagarariye abantu bahagarariye ibwirizabutumwa bo muri district ya Gasabo. Turi abantu 10. Tukaba twaje hano ku butumire bw'abayisilamu ba hano bahagarariwe n'uwitwa Nigena Umaru, kubera ko nawe aradusura. Biba ngombwa rero ko uyu munsi tuza hano, twaserukiye abasilamu bagera kuri 400 urebye bashobora kuba banarengaho. Twe twaje nk'intumwa, mu by'ukuri turabashimira mbere y'ibindi byose, kuko ntibikunze kugaragara ahantu henshi ko abantu bitanga ngo bagere ku gikorwa nk'iki ngiki. Ariko ni byiza ko abantu bose bagira umuvugizi. Umuntu witanze kuri iyi nzu ya Allah, Allah nawe azamwubakira etaje, azamwubakira igorofa mu ijuru. Allahumma amin. Bavandimwe duhuje kwemera b'abayisilamu n'abatari abayisilamu, nabonye turi benshi, twese icyo turwanira ni ijuru. Ufite icyo afite ajya agitanga kubera Imana. N'aba bavandimwe b'abasilamu ibyo basabwa nta bindi bikomeye basabwa, barasabwa kubahiriza iyi ngoro ya Allah, kutayiburamwo, kutabura irangi, kutagira ikintu na kimwe gishobora kubura, kuko nibyo bazabazwa. Ninyura hano mvuye mu Rwanda ngasanga hakeneye ikopo ry'irangi nzarigura, ariko sinzabazwa ibya hano ko ndi umushyitsi. Abantu ba hano rero mwitange uko mushoboye kugira ngo iyi ngoro ya Allah ntizigere iburamwo jama n'umunsi n'umwe. Nkarangiza mvuga ngo umugabo wese wasariraga mu rugo kubera impamvu afite abicikeho, kuko gusarira mu rugo byahawe abakazi, abadamu n'abagore mu Kinyarwanda. Abagabo musariye ku musigiti, wenda utuye kure yaho ni ibisanzwe, ariko icyo twabasabira ni uko Imana yabajya imbere. Ejo ejo bundi muzaba benshi, muzongere n'undi musigiti mubone etaje. Mu izina rero ryabo twaserukiye turabashimiye, turi kumwe namwe, twifatanije namwe, igihe cyose muzadukenera muzaduhamagare, turahari. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ntabwo nivuze izina, ntabwo nivuze izina, ni ntabwo nivuze, nitwa Rurangwa Selemani, naje mpagarariye ikundi ya dawa, nkaba nshinzwe ubutabera kazi district muri Gasabo. Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amazina yanjye ni Nzakira Abdul Hakim, nkaba twaturutse mu mujyi wa Gasabo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naje nturutse i Kabuga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanjye naje nturutse i Kabuga, izina ni Hategekimana Hamza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullah. Amazina yanjye ni Twakizimana Abdul Karim, nanjye naturutse mu mujyi wa Kabuga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullah. Nanjye nitwa Ishimwe Shabani, nkaba naturutse muri Gasabo. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah. Yitu ina abana bandabura okungu bitu oburo bwahora ngo na supu yahozire mbwenu kandi tihabiho amashanyarazi go kubitagasa naniye nangu munkirize nimuse mukama wanje district kabi akwata omuzindaro atwimukize omugyenyi mukuru rero kirashembeyo neza kukibagambira mwebare munonga. أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. Umugenyi mukuru kandi umugurusi witu kandi chief advisor wa mufti aha bwa Uganda Sheikh Abdul Kaduyu, mukuru witu kandi umujigijo gwitu mbingo yona Sheikh Abdul Kalisa, district kadhi aha bwambarra n'abandi abari omurimo ogwo nigwo gumwe ogw'okuhangusya kw'okukuuma ediini y'Obusiraamu omu kicweka omu, abakuru b'amatware abantungamo na n'aheeru ya ntungamo, ba Amir na ba Amirati abeemereire emirimo y'okuhamya ediini omu Busiraamu kuringu yahamu omuringo nk'okweri, ba chairman ba LC1 Giso waitu aha bwa Ruhama, ba elder b'ekicweka eki, abashubuzi abebembirwe Rushaki, basibo na banyabu, munyitize tubakire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Imigisha ya Ruhanga, imigisha n'obusinge biba hariwe. Wabari. Omugyenyi mukuru tikuza kugamba ebigambo bingi, kureka oyikirize tumusime Allah subhanahu wa ta'ala aho kumusimira ebintu ebi. Ikiriza omugyenyi mukuru otusimire Sheikh Abdunur Kalisa ahabw'enshonga nk'ibiri. Ey'okubanza bukaba obwire yagira ekyetengo ky'okumanya mwenishe oba kweta Umaru nigira abandi bo kweta Umaru nuwagira ajya kunka tinkumumanya ahari kutura kunka nimanya ngu n'omwana omubana abutata yahirukira okusiramura nabo ekyo kora cyo kiri kubasika uzo muri ntungamo oronde Umaru ogwe aho yakubasa kuba nabari terishongera kwanguha Dr. Bundo kutugambira ebigambo nk'ebyo muringo gwe nkibuza Umaru okusya obutwamunozire tukamubona tukamushanga Umaru aringa nazo mushara we sebo Dr. Kalisa abo watumire kuronda Ezo mukono hina batahurira ko wagamba kandi umushara aringa narununda ko kari njya nawe aina hari sebo umugenyi mukuru kutwamazire kwikaha tukashira omukaya Umaru aine omugurusi we kanyuma akuzire aine emyaka hinkigana na 3 na nyina baryoko ombutabaha. Tikugira ngu tibagyendereire kureka bakuzire tibakubaasa kwimuka, nituza kushaba ahu ori okubaimukira oze kubaramutsyaho okwo ahu babyami. Ku twamazire kuhika aha, Dokita Kaliisa atutumire okuronda mwene-ishe, twija twamumanyisa ku turimu nitumuronda, naashanga ashutami aha n'omutabani ou baabaire nibeeta Hamza n'abandi abaana be n'omukyara we. Yaagira ku kirabe kiri kwe ngu Dokita Kaliisa arimu nandonda, naanye nk'omuntu ntwire nimmuronda. Kwonka nimmanya ekyakubaasa kunywanisa na Dokita Kaliisa obuzaare bwaitu bukagira ki? Bukahama. Yaatukorera endagaano y'ekibanja eky'eky'okureeba ekiri omu muzigiti ahansi y'amaziina g'endagaano Rwenanura Muslim Community ahansi ya Uganda Muslim Supreme Council. Endagaano yaagitukwasa, yaateeka emikono n'omukazi we n'abaana be. Ayaabaire ari sekuritare n'omutabani ou baabaire nibeeta Hamza. Ku yaabaire naagaruka aha ishomero, yaahika omu mwanya ogu barikweta omu Kisiraamu omu kidebe, yaagiraho akisidenti akaba ari ahari piki, baamutomera yaafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nkaba ninteekateeka ngu obundi Umaru naabaasa kuhika ahinduke aha mutima ahabw'okufa kw'ogwo omwana ahabw'okuba niwe yaabaire aine endagaano. Kwonka ku twabaire nitumuziika, yaagira ati, Ngaaha, kureka oriya ou yaafa akaba ariwe yaabaire akozire endagaano, reka nkore endagaano endiijo aha bandi abaana bateeke emikono ahabw'okuba oriya yaagize ki? Naareeba okumariira kwa Umaru tindakwetegyereize, omu kaire ako mukyara we Maama Hamza akateerwa stroke, I mean stress, yaabaho omu irwariro Mbarara Referral Regional Hospital yaamaramu akaire ahabw'ebizibu by'okurwara kw'ogwo mwana. N'ahabw'ekyo okubaaha nikwe turi tutyo omuringo ogwo. Omugyenyi omukuru ebiro bire bitakagyenzire hare, ku gwamazire kuhinduka kuba omuzigiti, twayeta orukiiko orwabaire rwebembeirwe Haji Nuhu Ssemakula ayemerera. Haji Mpalana Jamiru yemerera. Saidi Bukenya yemerera. Imaamu wa Rwenanura yemerera. Bukenya, Imaamu wa Rwenanura ari nkahe? Imaamu wa Rwenanura, Amina wa Kakuru. Abantu aba tukaikirizana okutongoza omuzigiti ogu tikugwiha omuri Kakukuru na Nakabungo 1 kugira ngu gube omuzigiti ogwetongwire. Abashaija bakuru abu twayemereza nibo baakizire kuteekaho omuganda muhango ahabw'omuzigiti guri ogw'okubanza ogutari ogwo ogwabandize kubaho. Musitame. Ku twabaire tukyerereirwe, Dokita Omugyenyi Omukuru aikirize twamutwarira amahurire, twamugira Umaru ti Umaru kwonka ou otuura nooronda, kureka ni Umaru aine Abasiraamu n'ekibanja ky'okuteekaho omuzigiti. Yaagira ati shi emizigiti y'okwo owaanyu? Itwe emizigiti nyowe ei nkwombeka ka ningyombekyera abantu, ka ntakwombeka mizigiti y'ekika. Okuhitsya obu naakwatsire endagaano nkagimutwarira, akahamya ngu endagaano n'ey'Abasiraamu ahabw'ab'ekicweka eki. Omu biro ebyahweire, yaatutsindikira omwe omuri bagyenzi be, Dokita Shwaibu Ssemuwemba na Inginiya ari aha. Dokita Shwaibu Ssemuwemba, Ssebo omugyenyi mukuru tari aha, ou dokita yaatumire okumupimira omuzigiti ogu arikureeba naayenda na inginiya okwombeka omuzigiti ogu kuba nigwo gwaba entwererano okuruga omu sente ze na famire yaabo ahabw'okutwera ekikwato bimwe omu bikwato kwongyera aha muganda Umar ogu yaahaire. N'ahabw'ekyo omugyenyi mukuru oikirize tumusiime Dokita Kaliisa na famire abaikiriize okuteekaho okwongyera kimwe aha bindi ebyongyeirweho okutandikira ahari Umaru hamwe na Hamza na nyina. Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Omugyenyi omukuru oikirize okuteeka orunaku oru orw'ebiro 13 kikaba kitanguhire ahabwa obuvunanyizibwa Dokita obu aine ahabw'okwija kumumurikira omuzigiti ogu yaayombekire na famire ahabw'okwongyera omuganda n'omusingi gw'obusiraamu omu kicweka eki. Kwonka abaatuyambire kuronda orunaku nyowe ninkira kubeeta ba Ssenga Mariat na n'ogu mugyenzi waawe. Tukabanza twaza omu kampeyini y'okuronda orunaku oru bwanyima twikirizana baaba nibo baagambira Dokita kuhikiza orunaku oru na hati yaaza kwija aha arikuruga Nairobi. Ebibaire bitanguhire. N'ahabw'ekyo orunaku Mariat nitubasiima iwe na murumuna waawe. Niwe mukuru we nibamweta Afua. Afua okukonvinsinga Dokita okwikiriza mukamubandisa akabaasa kuba ari aha omuringo gwe. Niinyenda kumariiriza ndikushaba omugyenyi omukuru kugira ngu Ntungamo Muslim District Council niho tutungire obwetwaze bwanyima ya Uganda Muslim Supreme Council kushutama omu nkiiko zanyu mukakihamya ngu Ntungamo tushemereire kubaasa kuba nitugira obureeberezi okwereeberera. Twine emirimo mingi ei tubaasize kuba nitutandika ahabwa okuhamya kwe ngu Ntungamo neebaasa okwereeberera. Kwonka omuringo nigwo gumwe, emirimo egi tugibagaine omu muringo gutakushushana. Dokita onyikirize omu maisho ga muzeeyi waitu, ni bihango eby'okukira obundi okutuhabura n'okuturagiira, kwonka twenda kutuma omuringo ogwo n'emizigiti ogutari ogu endiijo ey'okugamba kwombeka. Kwonka okurugiirira oku waareeba omuzigiti ogu, ningira ngu niiwe waacwamu ngu tusaariremu kwonka abantu basaare nk'oku bari. Ningira ngu habeho okwongyera kwa sayizi y'emizigiti ey'okutombekyera kwonka n'ogu nitugusiima ahabw'okuba nooreeba oku turikwingana omu muringo ogu turi. Emizigiti endiijo waakubaire waagiire kutombekyera endiijo nayo ebaase kuba neeyeshumba ahari ogu. Kwonka n'ogu nitugusiima. Omurimo ogwakabiri, tutandikireho purojekiti y'eirwariro kugira ngu naitwe tuhe okwereeberera omu by'amagara. Niinyenda kusiima abo abaabaasize kuba nibahinduka enshonga y'okusiraamura abantu omu muringo ogu babaasize kuba nibasiraamuramu n'obu Giso oraabe ori aha, gavumenti okwikiza kutukwatiraho omurimo ogu twagambire emyaka n'emyaka. Nikyokureeba akaire aka turimu nitugira ngu haine ebi tushemereire kubaasa kuba nitukora memorandum of understanding nabo ahabw'okutuseera ahabw'okuba tutwire nitugamba ebintu bingi okusiraamuraho n'okugambira hati kwonka niho tugize ngu tugireho eirwariro. Hariho ab'akakiiko abari aha mwemerere omugyenyi mukuru abareebe Hajji Hujaji Hakim, Hakim Kawaganya, Sheyi ogu mwemereire Sheyi nanka Mbaziira, Saidi Bukenya, Hajat Hadija, omugyenyi omukuru Dokita ahoore omuringo ogu abantu abo Nana omukuru Mpamiza Kassim ahabw'okugira ngu tugamba bingi nanamwebwa na Mzei Jamiru Mparana. Twikiriziine omu District Council tukaikiriza kuteekaho orukiiko oru nka organizing team okureebeka ngu eirwariro eri ryabaasa kuba niritandika kwonka niinyenda kusiimira abanyantungamo bamwe omu bakye kwonka omu baingi. Bakagira ngu bo batakakugambiire Dokita na muzeeyi waitu bo nibenda babanze bateekaho emifariso 13 ahabw'okuba bagiire kureeba abakazi baaza kuzaara gye n'abazaarisa baabo tibakwenda kuza kuganzya gavumenti kubareetera emifariso y'etiini kwonka emifariso ahu ndikugambira omu sitooha nantakabuurize mukuru waitu ari wa Ruhaama Beitu noshusha ngu ahikire emifariso aba nibaza kugyegambira tinkuza kugamba accountability yaabo. N'ahabw'ekyo omurimo ogwo tugwine nigwo murimo ogu tubaire twebemberize omu mirimo emingi ei tukuza kukora omu kaire aka. Nyikiriza Dokita. Oku n'okushaba kwaitu nk'abanyantungamo. Nitukwebaza omu miringo ei orabiremu okuhindura ensi egi eki eshemereire kubaasa kuba neeba ahabwa contribution yaawe. Niinyenda kushaba okugira ngu Ntungamo ekikutuburamu hati n'abanyantungamo abaashohoire aheeru ya Ntungamo okubeebembera okabahinda ei bari bakatandika kukora emigabo yaabo eshemereire Ntungamo etariho bukwakurizo. Eki ndikugambira ekyo, hariho abantu abenzire kutuyamba omuringo gwabo kwonka benda babanze bahindure ebyapa ebiriho obundi bateekeho amaziina gaabo obundi bahindure ki. Kare kyaba kiri kirungi nitubaasa kukikora kwonka nitubaasa kukyekorera omuringo ogwo kwonka nitwenda kukusiima kushanga iwe nookituyambira omu mbeera etariho bukwakurizo. N'ahabw'ekyo twaba nitukushaba okutwemberera abanyantungamo abatwire aheeru ya Ntungamo, Kampala na n'ezindi nsi. Niryo hati nikyo ekyetengo ki twine okugira ngu ebintu ebi tushemereire kubaasa kuba nitukora hati bitushemereire. Omugyenyi omukuru niinyikiriza tusiime abantu abo. Okubanza mugyenzi waitu ayaafiire Hamza, omu mwanya ogu oku murikogonaizinga nk'emanzi atari Hamza ori owa maka kureka Hamza ow'aha owa Rwenanura. Ahakuba n'omwana ayaasitamire na ishe akagira ati nyowe omu kworeka okwangye aine nangwa erindi eiziina eri yaabaire naayetwa. Kwonka akaruga aha ishomero akagira taata aha migabo y'ebibanja nyowe eki waakubaire nompa nyowe nyikirize nyowe nkore endagaano. Akaahuriire ahabw'okuba n'obu yaagwire omu akisidenti n'abaamureebire omuntu oku onomubuuza kugira ati mpuriire kwonka nk'oku okumanya ebya Ruhanga oku yaahindukire kufa Ruhanga niwe arikumanya. N'ahabw'ekyo Hamza naatuhindukira enshonga twaba turi aho obundi nitugumirwa okugamba ahabw'embeera ei twareebire. So naninshaba okugira ngu omutsigazi ogwo akafa yaabaire ataine mukazi ataine mwana kandi yaabaire akiri omwana w'eishomero omu higher institution nitumushaba kumurikogonaizinga omu kicweka omu. Ekyakabiri, oikirize okutusiimira Dokita Kaliisa na famire ye bingi omu bingi eby'okureeba obundi bikorwa omuri Ntungamo baine kihango eki bataireho n'obu bariba batakwenda obundi okukigamba kwonka itwe nitukikugambira okugira ngu batusiimire. Abakashatu n'abantu aba, Haji Kahuru tukayemerera. Haji Nuhu Ssemakula ayemerera. Haji Jamiru Mparana ayemerera. Ti kwonka aba harimu n'abakazi nabo omuringo gwabo. Hajati Mutebi aine orukiiko rwe narwo oruri omu rubaju. Abantu abo batuyambire okuhanahanirwa omu by'entunguuka okukwasa Obusiraamu omu kicweka omu okuhinduka oku bushemereire kubaasa kuba nibuba. Tinkaagira ngu contribution yaaba n'egi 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 kureka omuringo gwabo. Musitame. Ab'aha muheru, Dokita ku twabaire turikuruga amaaka twashanga abantu aba bakozire omukoro. Dokita Shwaibu ku yaamazire kuhika aha yaagira kwonka omuringo imwe ntungamu oku murikukoramu ebintu byanyu nimubikora muta? Nyenda okusiima Salaam TV na NBS Television na n'abo abagikwatiriire kureka ngu eshemereire kubaasa kuba neehitsya okujanjaaza okutuyambaho okuhitsya amaraka gaitu ahu twakubaire tutakubaasa kuba nitugahika nangwa n'ebyeshusha omuringo gwabyo etuyambire kutuyamba aha daawa. Ab'okusiima abu nkuza kuherukaho n'orukiiko rwaitu rwa ba District Kadhi orwemereirweho ba Elder kwonka omu iziina rya ba District Kadhi 12 aba Western Uganda okushangwa ngu buri murimo gwona ogukubaho nitubaasa kuba nitukwatagana. Nikyo kureeba ezi eshaaha omukoro ogu gwaruga aha rurengo rw'omuzigiti gwa Rwenanuura gwaza aha rurengo orwa international ahabw'okuba Sheikh yaayemerera. Ogu niwe arikureeberera Abasiraamu basya abakutaaha omu diini. Naareeberera sente ya kabeerebere ahansi y'obureeberezi bwona. Buri boona ahu orikuhurira nibaza kabeerebere nibashanga omukuru ogwo kandi tukwebaza okutuhwera omuringo gw'okutuhweramu. Nyine amashomo waaza kuruga aha. Then sitama mukama wangye. Nyenda kusiima omukuru w'eitware kakye owa Ruhaama, Sheirwamahe. Ahabw'okuba tutakaizire aha, Ssemugyenyi Mukuru Dokita Kaliisa, tutiinire kugira ngu obu tutakaaza omu kicweka omu, abantu abatari b'enyikiriza y'Obusiraamu, Abasiraamu batakubeetegyereza okaija mukashanga muri aha twenka nk'oku turi. Kwonka bamazire omu ebiro bibiri babazize kugambiraho Rwenanuura, bakugamba oburungi bw'Obusiraamu, baaza kuriya Kabungo eya kuriya, batwire omu nibashoboorora abantu aha mihanda omu muringo gwabo okugira ngu Obusiraamu nk'ediini ti diini erikwetwa amaziina agarikutugambwaho kureka n'abarikugakunda kwonka itwe tibwo turikukunda kureka n'ediini y'obusingye. Kwonka aine bagyenzi be, omushaija kuruga Lyantonde ari nkahi? Hariho mugyenzi waitu kuruga Kabingo ari nkahi? Samura. Sebo omugyenyi mukuru, abakuru aba batwire omu Kiruhura nibagyenda aha nju ahari buri nju. Giso omu izina ry'omugyenyi mukuru nitukwebaza ahabwa Ntunga Muzimu District Council, tukwebaza ahabw'okugira ngu nituzaarwa Rwikiniro kureka abantu abo kubaikiriza okugyenda nibashoboorora ngu Obusiraamu nk'ediini nayo yaija omuri Rwenanuura mugyakiire nk'oku eri. Muzeeyi kandi Elder ahabwaitu twena, oikirize eri izooba n'obu turaabe twija kwigura omuzigiti gwa Rwenanuura kwonka tuteyayiire omu maka ga Kariisa, oikirize ahu ensharo z'Obusiraamu waazitsigire oyongyere kuzihamisiriza ogire eki waagambira abantu baawe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من النعمة والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Mbwenu nyowe munsaasire, nimureeba abandi bashutami ahansi nyowe nshutami aha ntebe, amagara gangye ti marungi. Kwonka ahabw'obujunaanizibwa obu Dokita Kaliisa ampaire kwija aha kwebembera omukoro ogu, nituteekwa kugira eki naagamba beitu munsaasire obutagamba ahari buri muntu omuringo gwe n'ekiti kye oku ari, mwena nk'oku baabagambireho. Naabakiira kandi naabakiira n'ekiramutsyo ekiri ngu Assalaamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Niinyenda kubeebaza ahabw'okwija kuhaisa ekitiinisa omwanya ogu obwa hati. Omwanya ogu mwagujweka ekitiinisa ekitari ky'obutoosha, kandi naimwe nimukireeba. Harimu abantu abatakaizaga aha, harimu abantu bakuru abarengire n'omwanya ogu, beitu boona bari aha ahabw'okuhaisa ekitiinisa omwanya ogu. Mbwenu okwija kwanyu, omwanya ogu mwagujweka ekitiinisa eki ndikuteekateeka. Ngu tikireebwa, tikiryebwa. Ku twaba tushutami aha nyine ebintu ebi naayegaho. Eky'okubanza, naijuka eiziina ry'Abaganda, tiry'Abaganda n'ery'ekikubyo erya Kiribedda. Kiribedda. Naareeba ngu omwanya ogwo karusha oti gwine eky'okugamba ngu hariho ekiriba edda. Kare ku gwaba guri nk'oku naakiteekateeka, abaribaho baraareebaho yaaba kiraba kiriho. Kwonka nitushaba ngu nk'oku naateekateeka nti obundi hakaaba kiriba edda. Ahabw'okuba ku ndahika Kakukuuru hariya, naabuuza omuzigiti ogu naatsigireho, beitu akaabaire aine omuzigiti guri nkahi? Yaaba bakagushenya, yaaba tinagureeba obwire niburaingwa ndabireho ndigireho kandi nkaraaramu n'okuraaramu. N'ahabw'ekyo Mbwenu kandi ku orikureba ngu haazwekwa eki, waareeba akazigiti kariya akaabaire kari hariya, waareeba ogu, kandi nooreeba omwanya muguma. N'ahabw'ekyo eiziina ryangye eri naateekateeka nti aha niheetwa Kiribeda, obundi rikahika. Ekyakabiri, naijuka ekigambo kya Ruhanga, ndi omu mwanya ogu. Tinaija nakyo, kwonka naakishanga aha. Ningira mwena abarikushoma Surati Yasin nimumanya ekiri. Abanyarwanda abatarikuhurira Runyankore, naahurira Orusiraamu nibarugamba gye, aya nibaija kugihurira gye ahabw'okuba twena niyo turikushoma. Ruhanga akatutambira yaatuha orurimi rumwe. Ahi Ruhanga akugira Auzubillahi mina shaitani rajim, Inna nahanu nuhiyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum ila akhiri l-aya. Ruhanga naagira ati itwe Naitwe turihimbuura abantu omu bituuro byabo. Ruhanga naayegambaho ngu niwe arihimbuure abantu okuruga omu bituuro bakaba omu magara aga kabiri. Wanaktubu maa qaddamu wa athaarahum, ati kandi nituhandiika, naitwe turikuhandiika ebyo ebi barikukora bakiri omu magara g'ensi egi. Nitubihandiika, iwe noogira ngu nibifeerayo, kwonka Ruhanga abiine omu kitabo. Ruhanga abiineho obujurizi. Hariho eki otarikureeba kwonka Abasiraamu tukiikiriza. Omu nyomyo z'Obusiraamu z'okwikiriza ezi twikiriza, harimu n'okwikiriza baamaraika ngu hariho baamaraika. Ku mwaba mutakikiijuka, hati mukiijuke ngu nitwikiriza omu nyikiriza y'enyomyo mukaaga. Basebo tikwo kiri? Ngu bamalaika ti omuntu ku arikuheza kwikiriza Ruhanga na baanabi n'ebitabo n'ebindi, kwonka naikiriza ku hariho na baamaraika. Mbwenu abariba bakiine obwire baaza omu baaseeka baabo, baraabashoboorora baamaraika boona nk'oku bari. Ekyo naakibatsigira. Mbwenu kandi eki naijukiraho ekyandeetera kwijuka aha egyo, Wanaktubu maa qaddamu wa atharahum, Nituhandiika n'ebyo ebirikubatsigariraho baafiire kare. Obundi tugira ngu wa atharahum n'ebirikubabarirwa baafiire, kunuya baafiire kare kwonka bikababarirwa nk'abariho. Mwanyetegyereza kw'okwetegyereza kurungi Hadiith ya Nabbi Muhammad swallallahu alaihi wasallam eyakugira ati, Buri murimo gwona ogu omuntu arikukora niguhwaho. Omurimo ogu orikukora ku orikurugaho nagwo gwahwaho. Hati Kariisa akafa kare, Hamza akafa kare, kwonka ahabw'okuba baine ebi baatsigireho, hati baine ebirikubakuratira, ebi baakozire Ruhanga naakibabarira ati baakora. Ahabw'okuba omuri ebi ebi agambire harimu waladu swaleh, omwana oshemeire arikukora gye emirimo. Mani baabo nibo ba Kariisa Foundation, nibo abo abandi ba Hamza, nibo baimwe abarikukora ebirikutsigaraho ebya nibigambwa ba seeta. Ebyatsigara byona noofa nabyo. Ekyakabiri, ebintu byona nibigabanwa. Baasebo, twaba ba barya n'obwebwa. Nkakihari. Mbwenu omuntu ebi hati itwe abasiraamu nitukimanya ngu eshaaha eri ei waafa baagira ngu owaaye omuntu tiyaafa, yaafa manya omwitsyo gwahwamu, gwahwamu omu mateeka agahikire omu musiraamu ohuriire n'etaara yaaba neeyaka nimugiraaza. Tekiri yaanyu, amajuta tigakiri gaanyu, ekintu kyona tikyari kyanyu. Byona byagaruka omu mikono y'abahunguzi. Abaana, abakazi nibo bakubiramura. Ku bakuba nibagira ebi baakozesaho, nibo bakushutama bakareeba ngu eki kibe nikikora. Mwanyetegyereza? Okwihaho eki yaagabaine n'eki yaakozire ahuriire, eki yaagabire, omuti gu yaatsimbire ahabwa Ruhanga. Omwanya ogwo ogu yaahaireyo kugukorerwaho emirimo ya Ruhanga. Abaana abahunguzi nibagabana byona, kwonka tihariho mwana barigabana mwanya ogwo. N'owa orahi? N'owa yaagyenda? Ohuriire? Tihariho ku oraabe waataireho eishomero, ku oraabe waataireho omuzigiti, ebyo obihe ensharo yaabyo. Abaana ebyatsigara n'ebyabo tobiineho kakwate. Kwonka eki bataineho kakwate n'omwanya ogw'okushusha nk'ogwo. Mbwenu kandi nooreeba ngu niturya n'obwebwa, twebwa n'ekyashomwa Baaseeka eki yaagira ngu walitanzuru nafsu maa kadamati lighadi. Twebwa omuntu eki yaakora ahabw'amagara ga nyentsya eki arisangayo. Nitukoreerera ebisigara omu, goroofa nizitsigara aha, ebintu nibitsigara aha, amagana nigatsigara aha, emotoka nizitsigara aha, byona n'eby'abahunguzi. Kwonka eki orikugyenda nakyo n'akataka aka aku waahaire omuzigiti. Mbwenu naanye ninteekateeka, naakiteekateekyera nti aba bo bakarabikirwa bata? Kumanya ngu batakafiire omwana akarabuka ata atakafiire kubanza ye eki arikugyenda nakyo? Iwe noobaasa kweta omu bantu oti nyowe ninkunda munonga Ruhanga, reeba oine eki? Eine eki obandizeyo? Eswara egyo neetsigara ei wakozire niyo erikubarwa neegarukira aho. Sebo okuza omu kanisa kwagarukira aho ku ogiiremu aha Rwamukaaga na Sande n'abo abu oyetsire owaabo bigarukiire aho. Kwonka ku waabe oine eki waakozire okakikora omu iramizo, ekyo nikyo waagyenda nakyo nikyo orisangayo. Beitu ebyatsigara n'eby'abahunguzi. Mbwenu na byona naabiteekateeka nti baaba bakamurikirwa bata? Ka ti bantu b'okureebwa ngu n'abantu babishemereire. Nyijuka nti mbwenu ekyabagire ngu mureebe omuhanda ogu bari abantu ba hare munonga abamu kariisa akaija akabasherura n'ahabw'ekyo ningira Ruhanga aine eki yaareebire. Kandi Ruhanga okutwara omwana ogu mangu akamutwara ngu atakaashobya, atakaasiisha, ebintu bikaba bingi akasiisa ei arikuza. Swalla ala Nabi. Munsaasire aho naagyenda munonga kangarukire aho tikwo naaba ninteekateeka ahabw'okuba kwonka baasebo twena omwana ogu n'omugurusi waaha omwana akaafiire agira ati otu naakira haatantamuka haaba hahango kandi agira ati aa endagaano kangyongyeremu amaani. Imwe nookireeba ekyo ekyo kikurimu? Ebi turikutsigaho. Wasiga wagira oti eki n'eky'omuzigiti, abaana nibakyegarurira, hati ebyo bikaba biri ebyo, bikaba biri ebyo. Beitu iwe nanka akagira ki? Akabaha ekyapa, atandika kubuuza ebibuuzo, kuri tiyabibuuza ishe, ishe takimubuuza, tagumanya ishe we eki yaabaire naareeba, n'ahabw'ekyo baasebo ekyo naakigamba munonga, naakiteekateeka nahika aha. Eki ndikuteekateeka nti eki ekigambo kya Dokita Kariisa na foundation be bagyenzi be kiine eki kirikutwegyesa. Kariisa ka nkwebaze ahabw'okugumizamu, baingi nibakora ebirungi, bakikora ebirungi atandika kugamba tinza nakora kinu, tinzakora kinu, agarukira aho. Kwonka abantu nibakye abakugumizamu. Nitushaba Ruhanga akuhe omugisha. Ogumizemu na bagyenzi baawe, ahabw'okuba tikyo kyonka eki okozire. Nimbareeba Butambara, nimbareeba Zandegye, nimbareeba Nkayi. Ruhanga abahe amaani ago, ku yaaza kubatwara abatware muri omu muhanda ogu. Niinyenda kusiima abaana aba. N'ohu nimweta omwana ahabw'okuba nyowe nimbeeta abaana, n'ohu na n'ohu na na mugyenzi we ogwo. Ogu we nkataayaaya owe ari Maheete aha, owa weena ei naagiire Kigando naashanga aineho akashomero, naashanga naarundaana abantu, naashonga omushaija ogwo. Kandi mbwenu omwami ogu nkashanga ari memba w'obusiraamu nkiri kaazi omwami ogu nyowe ngira nti akabirugamu. Kare ahabw'obutarigamu nikyo engaro zaagumiiremu ebintu, engaro z'ogwo Ruhanga ebintu tarabiheerizemu nk'abandi bikagumamu. Kandi buri ky'okushanga kikozirwe nkamba niimubara kureba na hati nibakimunyanzurira ngu tikimugira. Ninkwebaza ahabw'okugumizamu. Baasebo abantu tukozire ebintu kwonka okugumizamu kuturemire. Ka mbeebaze eki ekya muheru. Sebo Dokita onsaasire na bagyenzi baawe. Ka mbanze nkwebaze ahabw'okutureetera eitaari rirungi. Naagira nti Dokita ku ntamuruhize naanimusaba eitaari eri arireete owangye ebiro 29. Ntarimpeereza rinsadaakira kwonka naareeta omushaho akaba amuruhize. Amagaari gari omu nju ebintu byona biri aho. Nanye agaguma ntaahe ntware baramu bangye. Nti beitu ka ni bingi kwonka ninkwebaza ahabw'eitaari rirungi. Noomanya nyowe aho niho nfeera. Kayaya naabimanya ebyo. Nyowe niho nfeera aho. Aho wanshomera buruda wanteerayo wanteera webare munonga. Naahurira nandi omu muzingiti ogu mpurira ndi mpisha omuntu ogu yaarugayo. N'ahabw'ekyo webare munonga sebo. Endwara omunyankore nanka empisi yariire oweibango ati orufu rwagizire rwamwita ati naruhika mbwenu orufu rwangye obwire waruhika nibwo bwakungira ngu ndaare aha ekyo kigumeho ningyezaho kwihaho okushoberwa n'obuvunanyizibwa beitu kibi iwe toshemereire kugira omuzigiti owaawe. Kibi niiwe nkugamba reka kundeebareeba. Daama ngambira ogu, yemerera bakureebe. Owaawe hariya takimire niiwe kukanywanirira nainga iwe wenyine okeeta abaana oshomeise abaana oine abaana sebo tataho akazigiti nawe bakashariramu ekyama? Kandi nayanga obu watoora shadu ngu yakwikiriza. Mbwenu ekinkwenda kugambira Dokita Kaliisa eki naninkusaba na bagyenzi baawe mwena abaruga Rwanda n'abandi, nimumanya ekyafiire omu bantu baitu, kambanze omu diini y'Abasiraamu. Ekyakabiri na bagyenzi bangye bari Abakristaayo twena n'Abakaturiki ahabw'okuba nabe obwami ndi nkatweta Kabale nkandi amadiini goona akageeta goona buri kazibu akagamba akaatariho kushweka nambwenu oku tubigambe boona nimbimanya ebyabo bariya nimbimanya ahi babaire bagwire kwonka mbwenu hakarugaho ebyabaye nimbimanya nahabwekyo munsaasire nimbimanya mbwenu obu nkubimanya ekyatufwiremu twena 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 kandi ebintu byona tubikozire nitushara n'obuso bwahonokire nitushara kwonka ekigambo rwango bundi aha munwa abantu mubugana aha munwa etari y'omunda Ruhanga nabakunda naiwe nakukunda naiwe nakukunda nk'oku wakigamba nikwo okukimwendeza banange ebintu byona mubikozire mwebare kwonka rukundo inama almuminuuna ikhwa abaikiriza n'abaishemwe fasilihuu baina akhawaikum musemeze rwagati ebintu ebikumanya ngu hariho mukiri mukinuge tindikwija kwija tinkwija kuza owa dokita aha muzigiti aho ahabw'okuba hariyo nanka mushiriki akukira iwe n'oha? Aha mushiriki omurimo ku gwaba guri ogwa Ruhanga otinkuza kuza kushaba ejuma hariyo nanka ogwo tori mushiriki iwe? Basebo ekyo nakyo muronde obwa mushiriki obwo. Omushaija ataine kishobya omu diini kwonka ahabw'okuba timwenda omushaija ogwo timwenda nyowe tinkumureeba rwango egyo itwe mbwenu abakirikushoma talakini nitugira ngu twakuta oku. Ku barakubuuze ngu nooha Ruhanga waawe, ogarukemu oti Ruhanga wangye niwe ogwo arikwetwa Allah. Nigwe. Ku barakubuuze ki? Ku barakubuuze omwebembezi waawe, baitu nooyebemberwa oha? Kur'ane niyo neyebembera. Allahu Akbar. Niwe abeebembezi. Nogira ebintu okugamba bugambi n'amazima kugamba bugambi kitari aha. Kandi ku waabaire Kur'ane niyo ekwebembera ahabw'enki wateire mugyenzi waawe orugi? Kur'ane egira eti oti mugyenzi waawe ota oramuteera aha kiro ky'emperu arakuhoora. Mbwenu kandi yahuye ngu la dharara wala dhirara. Tigwe otarikora ekibi aha muntu, otarikora ekibi kandi otarishashura ekibi. Yankora kinu nange nyaruga nkimukora. Baasebo, mbwenu kikara yakucumisire aha niiwe oronde omucumite. Kandi aku arikuhinguzaho iwe wacumita wahinguraho, Ruhanga arakakuvunaana ako ahabw'enki wahingwireho. Ku araabe yaakugira ati atikumanya nyoko, otikumanya nyoko karye kitaawe karye wamushashura kiriya kyahwa kandi wamwongyera ebindi bishatu. Ebyo Ruhanga arabikubuuza kandi iwe wamujumire. Nahabwekyo nagira ati faman afa, omuntu ku arikusaasira wasura akasemeza fanahu gafura Ruhanga nabasaasira. Oriya ky'okusiiba nogira oti kamushashure ahabw'okuba iwe nobaasa kurenzana. Ninga nomujuma ekikusaasa okukira eki yakujuma. Nahabwekyo munsaasire naaba mbainiire eiroho, mbwenu eiroho eryo karigarukire aho. Mpereze aho, kwonka nimbasaba ntaitwagwire rwango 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 ensi yoona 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 rwango ekyahezaho Abaharabu, ekyasiisa Libya, ekyasiisa Egypt, ekyasiisa Saudi, ekyasiisa Yemen, ekyasiisa Iraq, ni rwango tihariho tihariho ekindi rwango. Kurani Kurani tukagita aha rubaju tituri mu maiso. Ruhanga atusaasire, Ruhanga ate emigisha omuri ebyo ebi twakora. Omuzigiti ogu ogwateebwa aha otarigurabaho nobu oriba etari sara ya zuhuri, sariramu tahiyatul masjid, ozemu osaare ekiramutsyo ky'omuzigiti. Mumpuriire? Guhindure amaka gaawe. N'ahabw'ekyo omuzigiti mwagutaire aha nakyo n'ekigyezo kyaza omu kibuga kyanyu. N'ahabw'ekyo nyowe ebyangye. Nimbasaba Ruhanga atuhe omugisha, abitemu omugisha, omuzigiti agutemu omugisha, n'abakukozire babutemu omugisha, kwonka atwegyese okukundana kandi atwegyese, Ruhanga atwegyese n'okugyenda omu maisho. Manya ba sebo munsaasire, imwe mwareebire aba NRM Ruhanga ku abateiremu rwango? Esi bakyenzaine. Ekibiina nibo bakukyeshenyera kandi baranenyoha, baranenyoha naiwe ninkureeba aha TV nobagambira beitu baranenyoha weeza sebo nimbamanya muri aho diso baranenyoha. Abantu kwesimba amaato munaana omu kaanya mwena muri ab'ekeegi mukesimba bakyanga okesimba independent. Abananfuusi omu bibiina ni bantu ki abo? Kayaya nobareeba abo? Ari akweta ati iza omu kibiina kiine obusingye. Kiine obusingye kikaba kiine obusingye kwonka mbwenu hati kiine obusingye? Kandi kikaba kiine obusingye hati ahabwa sipiika nibakyenzanira ki? Sipiika kaataahaho kandi mbwenu hati buri omwe ati niinye okwenda kwesimba. Omururu! Eizooba bakeeyongyera sente, omuntu baateera enduuru eihanga ryona ryateera enduuru, abamwe baasumurura n'empunu baazirekurira aha. Hoona imwe nimwenda abantu baruge kunuya n'enkoni babateire babahezeho? Ekoni ei babateire egyo terikumara kureeba buri. Buri minisita kugwa ba minisita ni bangahi? Yani 17. Ba minisita kugwa, ba MP bakuhika ni bangahi? Kugwa boona ekyo kyararebekye tibakakoraga akarungi. Manya Ruhanga abateire kibooko akona mbwenu yagira ati nabateera enkunga. Ekyatsigarayo n'okubabaziira. Allahumma Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما اللهم كن لنا حافظا ومؤيدا وناصرا واقض حوائجنا وفرج كربنا يا رب العالمين اللهم يا محاور حول الأحوال حور حالنا إلى أحسن الحال اللهم بفضلك يا ربي ارحم أمواتنا من آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأخواننا وجميع المسلمين والمسلمات في البر والبحر من أمة محمد أجمعين اللهم إن كان محسنين فزد على إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف اللهم بفضلك يا رب ألف بين قلوبنا وبين قلوب المسلمين اللهم ألف بين قلوبنا وبين قلوب المسلمين اللهم ألف بين قلوبنا وبين قلوب المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Muganda wange alhamdulillah bakukwasiza Kurani tezikyarabika zino. Beitu mbwenu obu baaza kukwasa tufute omu ngu n'okupamba abantu ku baraabe nibareeba. Aa mbatamu ahabw'okushomeramu n'okuzishomesa abantu boona bakaija okabashomesa alhamudulillah abamwe tibakugimanya. Baasebo okutwara Kurani egi, itwe sebo itwe omu fiqh. Tibarikukwikiriza. Omuntu yaateera amaizi g'okunywa omu muzigiti nk'omu. Okaburwa amaizi g'okutawaaza okaija okagatawaaza. Itwe omu fiqh nitukyeta haramu. Mwampurira? Amaizi bwizi. Iwe ori ow'omugisha waakwatsa Kuraani egi ti yaawe, n'ey'abashomi b'omuzigiti ogu. N'obu waakufuna eki omuntu ariiza, n'obu waakufa n'obu waagira ki aryaija weena ashome Kuraani egi. Amiina. Niiwe ori Omusiraamu w'omuzigiti ogu, Kuraani niiwe n'eyaawe. Egyo baakukwatsa eky'okureeberaho kwonka Kuraani nizo ezi. Omuryango gumwe bataho kiyamu barekyere aho. Abagyenyi baitu mwena, nyowe ekyangye n'eky'okubeebaza mwebare kwija, mwebare okureeberera abakaikuru, omukaikuru yaaba ari aho yaaba yaaza hi? Shana yaaruha, ari kunu, na banyaanyazi boona na barumuna bangye mwebare kuba abantu barungi, kuba abaturage barungi kandi mwebare kwija aha aha mukoro gwaitu ogu, nitubasiimira Ruhanga abagarureyo kurungi kandi twagaruka tukabeeta mwije tukwatanize hamwe. Nyowe tinyine bingi, ebintu byona baabigamba. Muzeeyi Sheikh Kaduuya ebi yaagamba mubitware, Amasheikh ebi baagamba tubitware. Ebindi byona Ruhanga niwe orikumanya. Ekyo Ruhanga yabateekiire teekiire tikirikubaasa kurugaho. N'ahabw'ekyo nimbasiima, nimbeebaza munonga kandi nimbarinda omu December kurya Ruhaama. Mwena twabeeta ky'okubanza, kibanza. Abaarimu na bamasheikh bo baraarayo. 31. Wa Sallallahu ala Sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mwebale munonga. Ekitambara kikye n'akatabo.